Ва веза хила волуш волу Дела! Дехар ду-кх хьоьга. Тхо гӀийла далахь а, тхо Ӏеса далахь а, ахь де аьлларг ахь де ма алларе тхо кхочушдеш дацахь, ахь Ӏаддита аьлларг ахь Ӏаддита ма баххаре тхоьга Ӏаддиталуш дацахь, амма хьан лайш ду тхо бохуш, хьо цхьаъ воккху оха, веза хила волуш волу Дела. Хьан элчан умматехь ду бохуш лелаш ма ду тхо, везан Дела, цуьнан суннат ма-дарра лелалуш дацахь. Ахь айхьа бохург дан, хьан элчано бохург дан тхан ницкъ кхачийта, ницкъ кхочур бара-кх тхан. Ахь ницкъ ца кхачийта, ницкъ ца кхочу тхан, везан Дела. Гечдан къинтӀера валахьара хьо тхуна. Тхо дуьнен чу а довлале, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог лозуш эца церан. Бакъонца берзарг дог дохуш ву ша баьхнера-кх цо. Хьан элчан луург кхочушдахьара ахь. Ва веза хила волуш волу Дела, кхана долу долчу къематдийнахь доккха де хир ду боху иза. Эцу дийнахь хьан оьгӀаздо гучуйолуш, хьан къинхетам гучуболуш, хьан кхоьллина долуш долчу халкъана хьо вицвелла ца хилла, хьо гӀапал ца хилла, хьо эла вуй.